Lǧuǧi, azul. Saɛid Ayt Yusef, azul, azul fell-awen a lkulli. Azul fell-awen, ur d-qqareɣ ara les commentaires axaṭer aql-i nehhṛeɣ. Meɛna juste akka, comme d'habitude, ad tekksem cwiya lxiq, ad ken-awiɣ ad tḥewsem ciṭiṭuḥ. Aql-i leḥḥuɣ lxedma dans le 77. Donc, aṭas n temdinin ɣef ay ttɛeddayeɣ, aṭas les villages ɣef ay ttɛeddayeɣ. J'ai envie de vous faire en profiter un petit peu. J'espère que mačči d lweqt ara wen-ḍeggreɣ. Mais quand même, d lḥaǧa ad tesfaydim. Xaṭer des fois, on peut faire un live, on perd, c'est-à-dire, on vous fait perdre du temps. On peut faire un live, on gagne quand même leḥwayeǧ, on gagne quelques connaissances, quelques, voilà, des fois, nettgagni-d akka, llan les lives, nettwali-ten, nerbeḥ-d deg-sen leḥwayeǧ. Mais llan kra les lives akka nettwali-ten diɣen, c'est pas que ur d-nerbeḥ ara leḥwayeǧ, ahat nerbeḥ-d le fait de voir le lieu, neɣ acu, mais des fois, yella wanda nettḍeggiɛ lweqt-nneɣ, voilà. Donc, nekkini, alufan, ur bɣiɣ ara ad wen-ḍeggreɣ lweqt-nwen. Alufan yella wacu ara trebḥem. D acu i yi-pusin akka ad wen-d-mleɣ akka ciṭuḥ ayen-agi, ciṭuḥ n live-agi? Ipusi-yi, walaɣ ass-agi les infos dagi di Fransa, comme quoi l'octroi des visas pour les Algériens iḥbes. Lameɛna ḥebsen-t en silence, discrètement, axaṭer ur ilaq ara ad teẓrem belli ḥebsen les visas bac ad tettawim les dossiers, u ad sen-tettawim iṣurdiyen. Muqel tura aytmaten, ddewla, l'État algérien, yettsummun arraw-nsen, ttsumun arraw-nsen, u idrimen-nni ttaken-ten i Fransa, par exemple. C'est-à-dire, tu payes le refus de visa, ad txellṣeḍ i Iṛumyen, s leɛlem le pouvoir. C'est-à-dire, c'est le pouvoir i négocien yid-sen, ad wen-ttṛufizin, ttawaḍen arma d 50 000 euros le mois, 50 000 euros de recettes di les refus de visa. Alors, imagine-toi, 50 000 euros, ma init-iyi-d ma d ddewla-tagi, d acu xeddmen wigi tura? Est-ce que c'est des étrangers à nous i ɣ-iḥekmen? D ṣṣeḥ, c'est des étrangers. Quoi, twaliḍ, c'est pas des Algériens, c'est pas des Kabyles, c'est pas, d acu-ten wigi? Acu n wul i sɛan mi ara ferqeḍ iṣurdiyen d Fransa s weɛrur n Ḥmed Aberkan? Diɣ keččani ula d nekk, bien sûr. Xaṭer asmi demandiɣ ula nekk lviza xellṣeɣ. Tfehmeḍ? Ahan keččini, nekkini fkan-iyi-t-id a sidi, bon, ruḥeɣ-d ar Fransa. I win akken meskin umi d-fkin ara lviza, yerna ixelleṣ. Alors tura nutni ahan xedmen-tt discrètement, refuser les visas, mais ilaq ara ad ẓren les Algériens, neɣ les Kabyles, neɣ les Cawiyen, neɣ ur bɣin ara ad ẓren, bac akkenni ad tkemmel la recette, ad tili, mais les refus, c'est sûr, refus. Donc, boycotter le consulat de France en Algérie. Ur ttawit ara les dossiers, ur ttdemandit ara les visas. Ḥebset, kunwi ara iḥebsen. Les Algériens ara iḥebsen, axaṭer ur ttawiḍ ara, de toute façon. Xas tewwiḍ adossier, d iṣurdiyen-nni inek kan i sen-iɛeǧben. Adossier-nni ur ttwalin ara, ad t-ḍeqqren la poubelle, ur k-ttaken ara lviza. Hakka i msefhamen, akka i yemsefham le consulat, le consul de France di l'Algérie. Tura diɣ tella yiwet lḥaǧa nniḍen, ruḥet ɣelqet, ɣelqet-asen le consulat-agi, ɣelq, il faut le fermer. Neɣ ad d-remboursin akk. Kra n win umi refuzin aviza, ur s-d-remboursin, ilaq ad s-d-remboursin. Rnu-yas lgaz. Msefhamen gar-aneɣ nekni ad nettxelliṣ i xemsa les familles iṛumyen. Ara sɛiɣ lgaz deg uxxam, Ay xedmen leḥsab, ad xellṣeɣ cinq familles n Fransa. Alors que normalement, lgaz nekkini gratuit. Mačči i uṛumi umi ad tefkeḍ gratuit. Mačči ar Fransa ad tefkeḍ gratuit. Twalam ay atmaten wigi i iḥekmen? Donc, le système-agi ilaq ad iruḥ le plus vite possible. Ulac dinna Bu Cerrab, neɣ Bu Ceɛban, neɣ Bu Belqasem, neɣ Bu, ur ẓriɣ akk ismawen-nsen, les Bu-agi ad snulfun, ad snulfun, gumma ad tfak la liste-nsen. Dayen yekfa. Ula d ṭabu-agi yesɛa Bu. Akk leḥwaǧ ara ṭabu, a sidi. Ɛawed isem-ik. Buṭa neɣ ṭabu, kif kif. Bu Cerrab neɣ Bu Ceɛban neɣ amek i sen-qqaren akk tura les Bu-agi i d-ttawin akkagi. Kif kif-iken akk. C'est pas que tu n'es pas compétent, à monsieur Karim Tabou, mais c'est à cause de ton nom. Neɛya i les Bu, a sidi. Dayen, ar tenɣam-aɣ. Ad nbeddel ciṭuḥ. Ad d-nawi, winat amek i s-qqaren akken tura, Clint Eastwood, ad d-nawi uqal wid ara iḥekmen, ad d-nawi Schwarzenegger. Donc, yettuɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ yiwen, un élu-inek zeɛma, neɣ iruḥ-d ad yeḥkem tamurt, enfin, on n'a jamais eu d'élu, ruḥen-d akk s ddreɛ akk iḥekmen, neɣ Fransa akk i ten-id-isbeddayen. En contrepartie, keččini ad tḥekmeḍ, ad teččeḍ, mi nekkini ad k-id-sbeddeɣ, ad k-ɛiwneɣ, ad ččeɣ. Deg wacu? Deg uɛrur n cceɛb. Deg uɛrur n Ḥmed Aberkan. Voilà. Yernu ulac acu ara yerbeḥ Ḥmed Aberkan. Ayɣer? Mi ara teččeḍ iṣurdiyen d'un visa refusé. Yerna yesserwuḍ tazzla. Xellṣeɣ win yesɛan lkar, xellṣeɣ win yesɛan aṭaksi, xellṣeɣ lparking ma ruḥeɣ s tkeṛṛust-iw, xellṣeɣ la pompe à essence, xellṣeɣ lmakla di restaurant, neɣ uɣeɣ-d asandwich, rniɣ-d aman, xellṣeɣ win i d-yettfabrikin aman, wa k-xellṣeɣ keččini, wahat même xellṣeɣ la banque parce que ilaq ad d-tawiḍ ciṭuḥ iṣurdiyen en franc, smis en euro, ad ten-terreḍ ɣer la banque, ad ten-id-tekkseḍ, ad k-kksen ciṭuḥ diɣen, ur k-ten-id-ttarran ara kul. Yeɛni, rran-aɣ taqlaḍt, taɣeggaḍt, armi dayen, taɣeggaḍt teẓẓmen, teẓẓmen, ula d tammast ur tt-nesɛi ara tura. Sɛan akk lɣaci ammas, nekkni nesɛa tammast. Tellement serré, serré taɣeggaḍt-nni, armi qrib ad tegzem tammast-nneɣ. Sɛan akk lɣaci l'estomac, nekkni nesɛa l'estomac. Dayen. Donc, ay atmaten, akka ttwaliɣ, ilaq ad nxemmet, ad nqqimet, ad nxemmet l'union. Ad nxemmet l'union tameqqraḥant bac ad nekkes le système-agi, ad iruḥ akk. Am ccaf ddayra, am lwali, am les juges-agi, am akk, akk kra n win yeččan ccɛeb ilaq ad iruḥ. Il faut qu'il parte. Neɣ ad iḍleb ssmaḥ, ad iffeɣ ɣer ubrid, ad iḍleb ssmaḥ i ccɛeb. Aql-i yid-k a ccɛeb, semmeḥ-iyi ɣef wayen iɛeddan. Ad ak-nsemmeḥ. Anwa sen-ixedmen akk annect-agi? C'est l'État. L'État akk i ten-ippusin à la corruption, deg uɛrur uceɛbi umeskin. Aql-aɣ dagi, xas ur txeddmeḍ ara, tesɛiḍ un salaire. Jamais tella i tmurt-nneɣ. Pourtant d tamurt-nni i yellan riche. Agi attan des milliards n crédit i tesɛa Fransa-agi. Normalement dinna kra n win ur nxeddem ara ad yettaɣ une petite pension. Mačči ad idéplacer ad inadi lxedma. Dagi, ur txeddmeḍ ara, neɣ tufiḍ-d lxedma, par exemple, à 10 kilomètres, zemren ad k-d-fken la moto, ad k-tt-id-fken à ta disposition, alamma d asmi ara d-taɣeḍ keččini. Pourvu que tufiḍ-d lxedma, k-ɛawnen. Nesɛa même les bus gratuits, umi qqaren la navette. Ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, ur tteddu ara i lbus. Tella la navette, d afurgu, yesɛa waḥed 14 places, yettɛedday-d yeddawar baṭel. Ad trekbeḍ am akken i lbus i trekbeḍ, yerna gratuit. U yerna lɣaci, ma yesɛa iṣurdiyen, wellah ar lbus i yettruḥu. Wellah ar des fois ttwaliɣ lbus yeččur, la navette vide. Pourquoi ? Parce que sɛan iṣurdiyen. Annect-agi akk d ddewla akk i t-ixedmen deg uqerruy n lɛibad. Aql-i tura, ṣafi lḥiɣ-d acḥal, waḥed qrib 30 kilomètres. Ulac apulis, ulac leḥyuḍ, ulac barrage, ulac, yerna aql-i d aberrani dagi. Dinna i d tamurt-iw normalement, dinna ara iliɣ à l'aise. Aql-i dagi d aberrani, ur tettafeḍ tapulist, ur tettafeḍ ayen, wigi akk tettwaliḍ ahat ttabaɛen-iyi-d, ttabaɛen deffir, s winat, d iberraniyen. Kuni kul kilomètre s ubarrage. Ayɣer? Bac ad ččen. Newweḍ armi nkerrez s wenziz. Dayen. Xedmen axeṣṣar deg-neɣ. 27 sna ur tqeṭɛeḍ ara iman-ik. Tu ne peux même pas te permettre un vélo. Ula d zzwaǧ-nneɣ s imelyaṛen. Dɣa qqimen akk ulac zzwaǧ. Ula d zzwaǧ, ma ur tesɛiḍ ara, ur tettwaǧeḍ ara. Pourtant, c'est pour fonder une famille, ad tesɛuḍ dderya, pour l'avenir n tmurt. Au contraire, ils vont aider les gens. Ma s-tiniḍ yiwen acu ur tezwiǧeḍ ara, zeɛma kini ur d-ufiɣ ara lmetl-iw, neɣ akka. D ini ur sɛiɣ ara iṣurdiyen bac ad zewǧeɣ, c'est une vérité. Mačči d lmetl-ik ur d-tafeḍ ara. Lmetl-ik, ḥaca yemma-k d baba-k i zemren ad t-id-sɛun. Acu lmetl-ik-agi? Ma ad d-tafeḍ lmetl-ik. Kif ad d-tafeḍ lmetl-ik akka? Acu, tettuɣal ar tin n uɣrum uquran. Yemma-tneɣ akk ssewwayent aɣrum uquran. Ma d lmetl-ik i tettnadiḍ. Amek dagi tettruḥum tezwaǧem normal? Parce que ur ɣlay ara zzwaǧ. Ula zzwaǧ ɣlay. Oh, ma gma d takeṛṛust. Ya ddin Muḥemmed. Takeṛṛust tajdiṭ, ah. Ah, même taqdimt. Tura, même taqdimt, tu peux pas l'acheter. iɣaḍ-iyi lḥal imi ɣriɣ, enfin, mi sliɣ i lexbarat-agi, comme quoi le consulat de France ur yebɣi ara ad d-issufeɣ la vérité ɣef le refus de visa, parce que yenna-yas netta, nnan-as nettawi-d presque 50 000 euros i ccher di les refus. Winnat, Uḥemmed Uyeḥya yeɛlem, Lamamra yeɛlem, Butefliqa yeɛlem, ɛelmen akk, ɛelmen akk, ɛelmen akk. I les refus, ur yak-d-remboursin iṣurdiyen-ik, parce que déjà, bac tessawḍeḍ txedmeḍ lekwaɣeḍ-nni, armi teččiḍ aqerruy-ik. Déjà lekwaɣeḍ-nni kan akk bac txedmeḍ-ten-id. Armi tneqseḍ 20 kilos. Rnu-yas aṣurdi-nni. Izmer lḥal ahat yella wanda même chantage, ma d taqcict meskint chantage i t-id-tewwi. Bac ad terreḍ ciṭṭaḥ n l'euro-nni ar winna, ẓer amek. Avec un chantage. Donnant, donnant, ah. Ɣir kul awal ur tettuɣ ara lxir-ik. Ur tettuɣ ara lxir-ik, ur tettuɣ ara lxir-ik. Ad txeddmem akk lxir, ah, walaɣ-t. Donc, aql-i ɛeddaɣ-d les trois villes, tura aql-i leḥḥuɣ, aql-i dans un village. C'est-à-dire, t'évites ciṭuḥ les autoroutes parce que c'est cher déjà. En plus, ulac d acu ara tissineḍ s les autoroutes. Akkagi meqqar ad tissineḍ akk les villages, ad tissineḍ akk amek ttɛicin, ad tissineḍ, c'est-à-dire, il y a des choses à découvrir quand même. Ama hna ma akka, ad ken-ǧǧeɣ ihi, ad kemmleɣ s leɛqel. Ar tufat, ma yebɣa Rebbi. Allez, ciao. Arrompu-agi, voilà. Voilà, aql-i leḥḥuɣ. Aql-i à Larchant, La Chapelle-la-Reine. Allez, on y va.